Ya'ia fombaso Surat Keputusan Badan Pekerja Harian Majelis Sinode BNKP nomor 107 garis miring KEP garis miring 6 Romawi garis miring 2021, lampiran 1 tentang pembentukan dan pengangkatan panitia penyelenggara persidangan Majelis Sinode BNKP ke-60 tahun 2022. Badan Pekerja Harian Majelis Sinode BNKP menimbang, A, bahwa berdasarkan Tata Gereja BNKP pasal 32 ayat 3 yang berbunyi, Majelis Sinode bersidang sekurang-kurangnya dua kali dalam 5 tahun, maka setelah persidangan Majelis Sinode BNKP ke-59 tahun 2020 di BNKP Jemaat Orahili Sifauro Asi, Resort 7 pada tahun 2020, akan diselenggarakan persidangan Majelis Sinode BNKP ke-60. B, bahwa persidangan Majelis Sinode BNKP ke-59 tahun 2020 di BNKP Jemaat Orahili Sifauro Asi Resort 7 menetapkan calon tempat persidangan Majelis Sinode BNKP ke-60 tahun 2022, yaitu di Kota Gunungsitoli. C, bahwa persidangan BPMS BNKP tanggal 18 sampai dengan 19 Februari 2021 membahas hasil rumusan persidangan Majelis Sinode BNKP ke-59, salah satunya tempat persidangan Majelis Sinode BNKP ke-60 tahun 2022 ditetapkan di BNKP Jemaat Kota Gunungsitoli Resort 1. D, bahwa untuk mempersiapkan penyelenggaraan persidangan Majelis Sinode BNKP ke-60 dimaksud, dipandang perlu dibentuk dan diangkat panitia penyelenggara persidangan Majelis Sinode BNKP ke-60 tahun 2022 dengan suatu surat keputusan BPHMS BNKP. Mengingat satu, Tata Gereja BNKP, dua, Program Umum Pelayanan BNKP, tiga, Peraturan BNKP Nomor 1 BPMS BNKP Tahun 2007 tentang BPMS BNKP, empat, Peraturan BNKP Nomor 2 BPMS BNKP 2007 tentang BPHMS BNKP, lima, Peraturan BNKP Nomor 10 BPMS BNKP Tahun 2008 tentang Majelis Sinode BNKP, enam, Peraturan BNKP Nomor 18 BPMS BNKP 2016 tentang perubahan pertama Peraturan BNKP Nomor 10 garis miring BPMS BNKP Tahun 2010 tentang Majelis Sinode BNKP. Tujuh, keputusan BPMS BNKP tentang tata urutan atau jenjang peraturan di BNKP. Memperhatikan, satu, hasil sidang BPMS BNKP tanggal 18 sampai 19 Februari 2021. Dua, hasil rapat BPHMS BNKP tanggal 5 Mei 2021, memutuskan, menetapkan keputusan BPHMS BNKP nomor 107 garis miring KEP garis miring 6 Romawi garis miring 2021 tentang pembentukan dan pengangkatan panitia penyelenggara persidangan Majelis Sinode BNKP ke-60 tahun 2022. Pertama, membentuk dan mengangkat panitia penyelenggara persidangan Majelis Sinode BNKP ke-60 tahun 2022. Kedua, mengangkat panitia penyelenggara persidangan Majelis Sinode BNKP ke-60 tahun 2022 yang nama-namanya sebagaimana tercantum dalam lampiran surat keputusan ini. Ketiga, tempat dan waktu pelaksanaan persidangan Majelis Sinode BNKP ke-60 tahun 2022 adalah BNKP Jemaat Kota Gunungsitoli Resort 1 di Kota Gunungsitoli pada bulan Juli tahun 2022. Keempat, tugas panitia penyelenggara yakni mempersiapkan sarana dan kebutuhan peserta persidangan Majelis Sinode BNKP ke-60 tahun 2022 yang meliputi, satu, fasilitas pelaksanaan persidangan Majelis Sinode BNKP ke-60, dua, menyediakan akomodasi, antara lain penginapan peserta, ruang sidang, tempat rapat kelompok sidang, dan ruang kerja sekretariat, kebutuhan konsumsi, transportasi peserta selama persidangan berlangsung. Tiga, mencari dana yang dibutuhkan untuk penyelenggaraan persidangan Majelis Sinode BNKP ke-60 tahun 2022. Kelima, setelah persidangan Majelis Sinode BNKP ke-60 tahun 2022 selesai dilaksanakan, Maka panitia penyelenggara segera menyampaikan laporan pertanggungjawaban pelaksanaan tugasnya kepada BPHMS BNKP, termasuk laporan keuangan secara tertulis. Keenam, surat keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan dengan ketentuan bahwa jika di kemudian hari ternyata terdapat kesalahan di dalamnya, maka dapat dirubah dan diperbaiki kembali sebagaimana mestinya. Surat keputusan ini disampaikan kepada masing-masing panitia untuk diketahui dan dilaksanakan dengan baik. Tembusan, satu, BPMS BNKP, dua, Bendahara Umum BNKP, tiga, BPMR 1, empat, BPMR se-BNKP, lima, BPMJ Kota Gunungsitoli. Ditetapkan di Gunungsitoli pada tanggal 5 Mei 2021, Badan Pekerja Harian Majelis Sinode BNKP Ephorus Pendeta Doktor Tuhoni Telaumbanua, M.Si., ditandatangani Sekretaris Umum Pendeta Dorkas Orenti Daili, M.Th., ditandatangani dan telah dicap. Lampiran surat keputusan Badan Pekerja Harian Majelis Sinode BNKP tentang pembentukan dan pengangkatan panitia penyelenggara persidangan Majelis Sinode BNKP ke-60 tahun 2022. Ma'andrö fa'ebolo dödö dania khöra satuama, ama ina, na matötöi döi, lö sa'ae matötöi bapa atau ibu, börö lö hauga ma'ila secara jenis kelamin. Aefa da'ö ba nibasoma andrö ba andrö si fao fosumange tola möi föna ndra panitia. Satu, penanggung jawab BPHMS BNKP. Kedua, penasehat B, langsung panitia. Nomor 4, panitia, ketua umum, Pendeta Fenaso Mendröfa, S.Th. Ketua satu, Sabaeli Gulö, S.I.P., M.M. Ketua dua, Satua Niha Keriso, Doktor Adieli Zega, M.Kes. Ketua tiga, Satua Niha Keriso, Doktorandus Elisati Najara, M.M. Ketua empat, Doktoranda Yunirmala Zega. Sekretaris Umum Satua Niha Keriso Desman Najara, S.E., M.M. Sekretaris satu, Satua Niha Keriso Vitelina Mawati Hulu, S.E., M.Si. Sekretaris dua, Yuterlin Jaluku, S.Sos., M.M. Sekretaris tiga, Satua Niha Keriso Siari Gulö, M.Pd. Sekretaris empat, Talifaudu Telaumbanua. Bendahara Umum Satua Niha Keriso Fairiani Zega, S.E., M.M. Wakil Bendahara, Kitaniat Finowa'a, S.E. 4.1, Seksi Kerohanian Ibadah. Satu, Pendeta Mintaria Lembu, S.Th., M.In., sebagai koordinator. Dua, Pendeta Yenidar Duha, S.Th., anggota. Tiga, Satua Niha Keriso Awana Gulö, anggota. Empat, Satua Niha Keriso Edison Lase, S.Pd., anggota. Lima, Satua Niha Keriso Yuniman Hulu, S.Th., anggota. Enam, Pendeta Gustav Gabriel Harefa, M.Th., anggota. 4.2, Seksi Acara dan Dokumentasi. Satu, Kharisman Harefa, S.Kom., M.M., sebagai koordinator. Dua, Pendeta Anugerah Jaya Larosa, S.Th., anggota. Tiga, Elisati Telaumbanua, S.Kom., M.Eng., anggota. Empat, Septianus Waruwu, S.Kom., anggota. Lima, Yusman P. Telaumbanua, S.Pd., anggota. Enam, Nofriani Telaumbanua, S.Pd., anggota. Tujuh, Ferdinand Hulu, S.E., anggota. 4.3, Seksi Dana. Satu, Tenazaro Halawa sebagai koordinator. Dua, Peterson Halawa, anggota. Tiga, Yerni Ho, anggota. Empat, Satua Niha Keriso Asanudin Telaumbanua, anggota. Lima, Satua Niha Keriso Bedali Daili, anggota. Enam, Franz Jeffrey Wirawan Wa'u, S.Sos., M.Si., anggota. Tujuh, Toloni Waruwu, S.H., M.Si., anggota. Delapan, Rismawati Dahi, S.E., anggota. Sembilan, Edwin Fanolohulu, S.T., M.T., anggota. 10, Yarniwati Gulö, S.Sos., M.Si., anggota. 11, Doktor Victor Krisman Fa'atulö Telaumbanua, S.Pb., anggota. 4.4, seksi konsumsi. Satu, Murniwati Larosa sebagai koordinator. Dua, Normalina, anggota. Tiga, Satua Niha Keriso Widya Kristiani Mendröfa, anggota. Empat, Satua Niha Keriso Fitriani Waruwu, anggota. Lima, Satua Niha Keriso Asalia Larosa Ama Pede, anggota. Enam, Satua Niha Keriso Sumiati Halawa, anggota. Tujuh, Siti Manigule, S.Pd., anggota. Delapan, Arlinawati Lase, S.Pd., anggota. Sembilan, Aferiani Gule, A.M.Kep., anggota. 4.5, seksi tempat dan akomodasi. Satu, Doktorandus Abiyudin Waruwu sebagai koordinator. Dua, Tessa bin Safat Harefa, S.T., anggota. Tiga, Insinyur Wiza Delvianto Zega, S.T., M.Si., anggota. Empat, Satua Niha Keriso Fa'ahakhö Dödö Waruwu, S.Ap., anggota. Lima, Adilman Perwira Harefa, S.Th., anggota. Enam, Lestariani Telaumbanua, Sarjana Teologia, anggota. 4.6, seksi transportasi. Satu, Berkat Sepakat Hulu, S.T., M.Sp., sebagai koordinator. Dua, Wan Berkat Jai, anggota. Tiga, Andi Sofian Laia, S.H., M.A., anggota. Empat, Deliviter Lase, M.Pd., anggota. Lima, Satua Niha Keriso Ane Töna Telaumbanua, S.E., anggota. Enam, Elisa Triaman Zaro Nazara, S.E., anggota. Tujuh, Berkat Iman Jaya Harefa, anggota. 4.7, seksi kesehatan. Satu, Doktor Heti Deborah Daili sebagai koordinator. Dua, Doktor Kanserina E. Daci, anggota. Tiga, Doktor Berkat Hia, anggota. Empat, Satua Niha Keriso Lase sebagai koordinator. Dua, Bripka Restu Elman Gule, anggota. Tiga, Bripka Poniman Lase, anggota. Empat, Yarman Jaya Hulu, anggota. Lima, Emanuel Telaumbanua, anggota. Enam, Agustinus Ndruru, anggota. Tujuh, Firman Lauli, anggota. Delapan, Satua Niha Keriso Serka Fo'arota Zebua, anggota. 4.9, sekretariat. Satu, Dermawan Halu, S.Km., sebagai koordinator. Dua, Yusriani Harefa, A.Md., anggota. Tiga, Fidarman Jaya Lauli, A.Md., anggota. Empat, Kesaktiaman Gule, S.E., anggota. Lima, Baza Tulegea, anggota. Enam, Jernih Hatihulu, S.Pd.K., anggota. Tujuh, Satua Niha Keriso Pistor Saro Gule, anggota. Delapan, Relius Harefa, anggota. Sembilan, Moniria Zega, anggota. 10, Murniat Watihulu, anggota. 11, Ya Selamat Gea, anggota. 12, Ardi Yunizai, S.E., anggota. 13, Yaena Hulu, A.Md., anggota. 14, Noni Ria Waruwu, S.Pd., anggota. 15, Herianto Jalucu, anggota. Badan Pekerja Harian Majelis Sinode BNKP, Ephorus Pendeta Doktor Tuhoni Telaumbanua, M.Si., ditandatangani Sekretaris Umum Pendeta Dorkas Orenti Daili, M.Th., ditandatangani dan dicap. Iya, Bapak. Lau, iada'e tebai khö satuama ba wamalua pelantikan ndra panitia. Banua Niha Keriso ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, da tahalö halöŵö ba wamataro panitia penyelenggara persidangan Majelis Sinode BNKP ke-60 tahun 2022. Manunö ita moroi ba Mbuku Zinunö 129 ayati 1 ba 2. Lö tola lö tahalö. Lö tola lö tahalö. Famataro ndrotondroto panitia penyelenggara persidangan Majelis Sinode BNKP si 60 döfi 2022, tefalua ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Imane Yesu, "Tenga ya'ami zanuyu Ya'o, Ya'o sa zanutuyu ya'ami, ba no Ufataro ami ena'ö möi ami mowua, ba ena'ö lö tebulö mbuami." Yohane faza 15 ngawua si 16a. Mangandrö ita. He Yesu Keriso So'aya ya'aga si no högö ba mbanua Niha Keriso, Ya'ugö zi no mogaoni ira enonimö, ba Ya'ugö göi zamataro ba wangai halöŵö tobali panitia penyelenggara persidangan Majelis Sinode BNKP si 60 döfi 2022. Andrö ma'andrö saohagölö khöu, me öfolala wamataro ya'ira andre ma'ökhö. Ba ma'andrö amualagö khöra fahasara dödö, ba tödö fa'a'enoni ba wangai halöŵö ba nifataro ya'ira. Be'e khöra wa'abölö awö wa'atuatua si oroi Geheha-U Ni'amoni'ö, ba wangai halöŵö si no öfaduhusi tödö khöra, irege tola mofozu molualua halöŵö nibe'eu khöra, ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso. Yaduhu. Tetohugö ba zinunö ayati 3, 129. He ami ira talifusö, fatua lö mufataro ami tobali ndrotondroto panitia penyelenggara persidangan Majelis Sinode BNKP si 60 döfi 2022, ba moguna mutöngöni lala halöŵö ba nifataro ya'ami. Si föföna, mama'anö lala halöŵö awö wanga'asogö lala zoguna ba wamalua persidangan Majelis Sinode BNKP si 60 döfi 2022. Dua, mama'anö nahia he nahia walukhata, si manö göi nahia wa'atoröi zi fao ba persidangan awö nahia bö'önia soguna ba persidangan. Si tölu, mama'anö ngawalö zoguna, si mane ni'a ba nibadu ba nifotöi konsumsi, transportasi, awö zoguna so'amakhaita ba administrasi. Si öfa, mondrorogö wamalua persidangan ena'ö ohahau sökhi ba moadu tobali famolakhömi Lowalangi ba zorugo. Si lima, awö halöŵö bö'önia nifaduhusi tödö BPHMS awö BPMS BNKP. Ya'ami awöma enoni Zo'aya, sedöna mohalöŵögöigö tobali panitia penyelenggara persidangan Majelis Sinode BNKP si 60 döfi 2022. Me no mirongo duho halöŵö ba nifataro ya'ami, andrö usofu khömi. Hadia moroi ba dödömi milulu wa'aurimi amatöröŵa Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, ba wangai halöŵö panitia penyelenggara persidangan Majelis Sinode BNKP si 60 döfi 2022 andre? Na moroi ba dödömi, ba mitema ligu wanguma'ö, "Moroi ba dödöma, ya itologa Lowalangi ba wa'ebua dödönia andrö." Ba döi Lowalangi si samösa tölu si no mogaoni ya'ami, ufataro ami tobali ndrotondroto zohalöŵö ba panitia penyelenggara persidangan Majelis Sinode BNKP si 60 döfi 2022, ya ifahowu'ö ami Lowalangi. Mihonogö dödömi ba wanema howuhowu si otarai Lowalangi. Amada Yehowa Lowalangi andrö si lö ambö fa'abölö, ba si no umbu howuhowu zamahowu'ö ya'ami, ba same'e khömi Ehehania sangabölö'ö ba sangatuatua'ö ba wanga'i halöŵö si no mutou'ö ba dangami, irege mowua molo'ö somasi Lowalangi ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Yaduhu. Mi'ae'e ya'ami ira talifusö, mihalö halöŵö andrö si fao fangosindruhugö ba halöŵö si no ifaduhusi tödö khömi So'aya ya'ita Yesu Keriso. Mangandrö ita fefu. Omuso dödöma Yehowa Lowalangima, ha ya'e ndra enonimö andre si no manema howuhowu si otarai ndra'ugö, me no göi latema'ö ba wanema'ö halöŵö tobali panitia penyelenggara persidangan Majelis Sinode BNKP miföna andre. Fahowu'ö ira Yehowa Lowalangi, abölö'ö ira ba zomasi ndra'ugö, tuturu lala si sökhi ba wohalöŵögöigö halöŵömö andrö Yehowa Lowalangi, ena'ö mofozu ba wangebua'ö töimö. Be'e khöra wahasara dödö, ero la'amatunöisi lala halöŵö ba zanandrösa kepanitiaan miföna andre. Fahowu'ö mbanua Niha Keriso, ena'ö göi teboka dödöra ba wotundreheni lala halöŵö ba wamalua persidangan Majelis Sinode BNKP miföna andre. Faduhu dödöma Yehowa Lowalangi, ya'ugö zamahowu'ö banuau, okhötamö BNKP andre Yehowa Lowalangi, ba halöŵö andre ba ya tobali sumange famolakhömi töimö. Törötörö tödöu si sökhi nifalua ndra enonimö andre, fahowu'ö wa'aurira zamösana ira, wongambatöra, fohalöŵöra, faduhu dödöma Yehowa Lowalangi, folulura fa'aurira ba zomasi ndra'ugö, fefu da'ö göi no somasi ndra'ugö. Ba döi Yesu Keriso ma'andrö saohagölö. Yaduhu, manunö ita halöŵö möni halöma Keriso So'aya. Si manö lala halöŵö wamataro panitia, iada'e mafa'ema SK panitia secara simbolis khö Ketua Umum. Salam sehat manö, ba tola mangawuli ba nahia. Lau Bapak Ibu, iada'a li wanema'ö atau kata-kata sambutan, si oföna zosalahini panitia, ya'ia nisalahini Ketua Umum Panitia oleh Bapak Pendeta Föna Sumendröfa, khö satuama tebi ginötö. Yang kami hormati Bapak BPH MS BNKP, dalam hal ini Bapak Ephorus, Ibu Sekretaris Umum dan Bendahara Umum BNKP, yang kami hormati Ketua BPMS BNKP, yang kami hormati Bapak Ibu Majelis Jemaat Kota Gunungsitoli, yang kami hormati Bapak Ibu BPMJ, yang kami hormati Bapak Ibu tokoh warga Jemaat Kota Gunungsitoli, yang kami hormati Bapak Ibu Pendeta, Nyonya Bapak Ephorus yang hadir pada saat ini, yang kami hormati ndroto-ndroto panitia persidangan Majelis Sinode ke-60 döfi 2022. Ba fefu mbanua Niha Keriso si no so ba nahia andre ni'omasi'ö ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, ma'owai ami fefu. Shalom! Shalom! Ta'andrö saohagölö khö Lowalangi, ba zi ma'ökhö andre no itolo irorogö ita, no tola tefalua lala halöŵö sebua, nifalua ndra satuada, boto zonöniai'ö ba BNKP, Bapak Ibu BPH MS BNKP, ba wamataro ndroto-ndroto panitia persidangan Majelis Sinode BNKP ke-60 2022. Mamane ba wa'adogo-dogo ya'aga Jemaat BNKP Kota Gunungsitoli menerima sebagai tuan dan nyonya rumah pelaksanaan persidangan Majelis Sinode BNKP ke-60 döfi 2022. Kami menyatakan bahwa dengan penuh sukacita kami menerima dan mensukseskan lala halöŵö sebua ba BNKP. Me persidangan Majelis Sinode da'a adalah no owasa wamati mbanua Niha Keriso ba zi sagörö BNKP. Si dua, usalahini ndroto-ndroto panitia si no tefataro ma'ökhö andre, mamane matema'ö lala halöŵö andre si fao fa'ahele-hele dödö. si fao mbanua Niha Keriso. Tatu lö mofa'abölö panitia na lö latundreheni fefu mbanua Niha Keriso, tenga ha ba jemaat andre, tapi hiza'i ba sagörö BNKP di seluruh Indonesia. Andrö börö da'ö nö ma'andrö menemene si lö mu'aetufa moroi khöda BPH MS BNKP, ba wamehi'a tödöma, ena'ö itugu abölö ndra'aga, ena'ö itugu muhi'a dödöma ba wamalua lala halöŵö andre. Me lala halöŵö andre ma'ila abua, ba ebua. Andrö mituturu lalama, mibokai wangera-ngerama, ena'ö situgu manö tola mafalua lala halöŵö andre, ba tobali famosumange Lowalangi ba zorugo. Andrö mamane amaedola zatua, lakhömi sebua wahasara dödö. Aoha noro nilu liŵa hea, aoha noro nilu liŵa so, alisi tafalaŵa-laŵa, hulu tafae wolo-wolo. Ya'aga si no manema'ö lala halöŵö andre uwakili ndra'aga ma'afefu zambö otu niha, mamane, mabörötaigö lala halöŵö andre, ena'ö mitundreheni ndra'aga, he ba wangera-ngera, ba mendrua manö ba wangandrö. Börö da'ö, dania na no awai kebaktian andre, ma'kaoni ndra satuama BPH MS BNKP, Ketua BPMS BNKP, rombongan moroi ba kantor sinode, Bapak Ibu Majelis Jemaat, ba fefu ndroto-ndroto panitia si no mofalua pelantikan ba zi ma'ökhö andre, tafalua dania rapat perdana yang dihadiri oleh BPH MS BNKP ba gedung GPA khöda ba jemaat andre aefa si'ai ibadah andre. Jadi, si manö da'ö nifa'emama ba sagölö tö, ma'andrö saohagölö ba ma'owai ami fefu. Shalom. Lau, ma'andrö saohagölö li fanema'ö sosalahini panitia, ya'ia li fanema'ö moroi khö BPMS, nifa'ema satuada Ketua BPMS BNKP, khö Bapa TBE Ginötö. Si oföna sibai ma'andrö saohagölö ginötö si no latehegö khöma, ba wama'ema fehede fanema'ö ba wamalua pelantikan panitia penyelenggara sidang sinode tahun 2022. Nifosumangema satuama Bapak Ephorus dan Ibu. Nifosumangema Ibu Sekum dan Pak Belum. Nifosumangema Bapak Pendeta Jemaat dan Bapak Ibu Pendeta Fungsional. Nifosumangema Bapak Ibu Majelis Jemaat, Bapak Ketua dan anggota BPMJ. Nifosumangema ira Bapak Ibu tokoh warga jemaat. Nifosumangema Ketua dan anggota panitia penyelenggara persidangan Majelis Sinode ke-60 tahun 2022. Nifosumangema ira ama ina ndroto-ndroto banua Niha Keriso, u'owai ita fefu, Salom. Salom. Ira satuama ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso, sinangea mafa'ema si sara. Ta'andrö saohagölö khö Lowalangi Ba zi ma'ökhö andre itehegö khöda tola tafalua pelantikan panitia penyelenggara persidangan Sinode ke-60 tahun 2022. Tentu na lö itehegö Lowalangi da'e, ba he berusaha ita dan tidak akan terjadi. Sekali lagi, ini karya Tuhan, fa'omasi Lowalangi, tola tefalua pelantikan personil panitia penyelenggara persidangan Sinode ke-60. Kedua, ya'aga BPMS BNKP si fao tödö ba wamalua pelantikan panitia penyelenggara persidangan Sinode ke-60. Töra-töra masambut baik bahwa BPHMS BNKP memikirkan supaya pelaksanaan persidangan Sinode tahun 2022 terlaksana dengan baik, sehingga jauh-jauh sebelumnya sudah disiapkan personil panitia. Dalam arti panitia bekerja kurang lebih 1 tahun. Jadi cukup persiapan sehingga pelaksanaan persidangan bisa terlaksana dengan baik. Kalau panitia tidak siap, bisa saja persidangan ditunda. Tapi dengan panitia sungguh-sungguh melaksanakan tugasnya, pasti persidangan sinode terlaksana pada bulan Juli 2022. Ketiga, pelaksanaan persidangan sinode ba samuza andre beda dengan nifalua ba Gomo, sidang sinode ke-59. Kenapa? Karena ada perubahan tata gereja, khususnya pasal 32 dan 33, di mana jumlah peserta 250 orang. Kalau di Gomo itu hanya 221 orang, 210, sekarang 250 orang. Berarti monönö beban panitia. Yang kedua itu menjadi beban panitia. Persidangan kali ini kita laksanakan pada situasi pandemi, di mana situasi ekonomi masyarakat menurun, sementara kita membutuhkan uang cukup besar. Dan berikut, yang menjadi beban panitia sehingga bisa memerlukan waktu 4 sampai 5 hari. Kenapa? Karena agenda persidangan ada tiga. Yang pertama, pembahasan laporan BPMS dan BPHMS BNKP. Dan yang kedua adalah pembahasan PUPB yang cukup alot, cukup lama prosesnya. Dan yang ketiga adalah pemilihan anggota BPMS dan BPHMS BNKP. Sehingga kalau di Gomo itu hanya 3 hari, dan bisa saja nanti ini 4 sampai 5 hari. Dan itu menjadi beban panitia. Lalu, hewisa ena'ö tola mowaö-waö persidangan nifaluada ba ndröfi 2022, mapesan ya'aga anggota BPMS. Yang pertama, börö me da'e halöŵö sebua khöda ba BNKP, mamane khö ndra Bapak Ibu panitia, mibe'e amatöröŵa Lowalangi. Böi tahalö fa'abölöda, heŵa'ae ufaigi mege ndra panitia oi högö-högö, baik segi dalam dana, pemikiran, tapi mamane tabe'e amatöröŵa Lowalangi. Jangan pernah mengandalkan kekuatan kita, faudu ba khotbah Bapak Ephorus mege, tetapi tabe'e amatöröŵa So'aya ita Yesu Keriso. Nifa'ema manasa, da tarorogö wahasara dödö, wahasabua. Biasania na lamane panitia, asese zai fa'udu da'ö. Asese fa'udu. He panitia kecil, panitia besar. Ba mamane kami dari BPMS BNKP, da tarorogö wahasara dödö. Börö me da'e halöŵö khö Lowalangi, halöŵö si sökhi, halöŵö ni'amoni'ö. Börö na lö fahasara dödö, ba tola manö terganggu pelaksanaan persidangan Majelis Sinode. Ba na lö zui fahasara dödö atau fa'udu ndra majelis dengan panitia, panitia dengan BPMJ, ba irugi ndra'odo si yaŵa ba resor sebagai pendeta resor. Akhirnya terganggu dania kegiatan persidangan sinode. Jadi mamane khö ndra Bapak Ibu panitia, sekali lagi da tarorogö wahasara dödö, fasabua ba wangehalöŵö Zo'aya. Terakhir, da ta'oguna'ö gefe molo'ö goigoi. Böi dania aefa sidang sinode ba lamane no tekiko gefe, ba lakaoni-kaoni dania ba, ha? Lakaoni dania ndra panitia lamane no lafakiko gefe. No labe'e ba zi tenga sasarannia. Harus transparan wangoguna'ö gefe. Biasanya gefe andre ifakiko organisasi. Ba börö me da'e halöŵö khö Lowalangi, da tarorogö gefe ni'amualagö banua Niha Keriso. Amin. Khusus ndra Bapak Ibu panitia. Amin. Biasanya na ambö gefe lö masalah. Tapi na töra gefe ba da'ö dania faoma mamadöni. No asese fao ndra'odo ba panitia. Aman na ambö gefe. Eluahania tamane hewisa wonönö da'a. Tapi na lamane itöra gefe, ba mulai sa heso tabe da, heso tabe da, ba labe'e manö ba zi tenga lalania dania. Ba he onekhe ita wamini'ö ba i'ila Ama ba zorugo. Jadi maröi wehede da'e ta'atulö'ö wa'ongoguna'ö gefe, tafaudugö ba goigoi si no mufa'anö ba BNKP. Si manö zinangea mabe'e sambutan ba pelantikan panitia ba zi ma'ökhö andre, ba ma'owai ita fefu. Salom! Salom! Ba ma'andrö saohagölö, nifanema'ö moroi Ketua BPMS, ba safuria fehede fokubaloi moroi khö zatuada BPHMS BNKP, khö Bapak Bendahara Umum tebe'e ginötö. Saohagölö ginötö si no labe'e khöma, nifosumange Bapak Ephorus beserta dengan Ibu, nifosumange Ibu Sekretaris Umum BNKP, nifosumange Bapak Ketua BPMS BNKP, nifosumange Majelis Jemaat, BNKP Kota Gunungsitoli, ba fefu doto-doto BPMJ, nifosumange para tokoh jemaat andre, ba ni'omasi'öma ira talifusöma si no mane ma'ökhö halöŵö ma'ökhö andre, segenap panitia persidangan Majelis Sinode BNKP ke-60 tahun 2022, ba ni'omasi'ö fefu banua Niha Keriso zi masih setia irugi jam da'a. U'owai ita fefu ya'ahowu. Pertama, ya'aga moroi ba BPHMS mengucapkan selamat khö panitia si no menerima halöŵö ba si no berkomitmen wa mutema'ö halöŵö andre heŵa'ae na abua ia. Si dua, tatu matötöna wa tim si no mulantik ma'ökhö adalah tim yang solid, tim yang mampu dan mau memikirkan kelangsungan persidangan Majelis Sinode. No i'ombakha'ö Bapak Ketua BPMS mege akibat perubahan nihalö ba gangetula ba mbaŵa si 11 ba Gomo me tahun 2020, peserta sidang sinode sebelumnya hanya 210 orang, bertambah menjadi 40, menjadi 250 orang. Mengapa hal ini terjadi? Seiring dengan bertambahnya jumlah warga jemaat di BNKP. Tentu tenga ha da'ö ni'angeraigö panitia, tenga ha si 250 niha andre. So nasa dania nifotöi peninjau, ba so göi nifotöi konsultan. Ba börö me da'a sinode pemilihan ba wofili BPMS, wofili Ephorus, sekretaris umum dan bendahara umum, saya pikir semua orang mau dan suka datang. Apalagi mufalua da'a ba Gunungsitoli, andrö dania ma'andrö da'a khö panitia, mibe'e khöma informasi ha wa'oya nahia penginapan si mampu ami misiapkö di luar yang 250 orang. Tola manö peninjau itu lebih 100. Bisa. Sedangkan di Gomo dibatasi akibat karena COVID-19. Begitu juga dengan konsultan. Andrö börö da'ö matötöna ena'ö da'a mi'osa-osara'ö dödömi ba faduhu dödöma no biasa jemaat Kota Gunungsitoli ba woterima tome. Sedangkan manö ba orsif ba Gomo, ba so zame kesaksian wa selama 3 hari persidangan, ba so zi naik kilo. Ya. Ba faduhu dödögu, 4-5 hari ba Kota Gunungsitoli andre dania fa'owua-wua dödö, fa'ohau-hau dödö, ba turia si sökhi da'ö ni'ohe peserta persidangan na mangawuli ira. Biasania ha dombua nifadunö-dunö na mu'ikuti persidangan si mane da'a. Sara ba ni'a nibadu. Ya. Ba si dua nahia penginapan. Hanya itu. Ba faduhu dödöma ba zi dombua hal da'a, sakali tö jemaat Kota Gunungsitoli no siap. Andrö sakali da'a ya'aga BPHMS lö macampur. Ha khusus jemaat Kota Gunungsitoli. Lö aombö dödöma panitia niketuai Bapak Pendeta Jemaat, Bapak Pendeta Fon Mendöfa, Bapak Pendeta Fon Mendöfa, sehingga fefu manö göi ya'i unsur majelis, unsur-unsur tokoh, na yo'ama da ketua BPMS mege oi högö-högö, ya tokoh, ba warga jemaat yang memang mempunyai kemampuan untuk itu. Faduhu dödöma selama persidangan si 4-5 hari miföna, fa'ohau-hau dödö, fa'owua-wua dödö peserta persidangan sinode ke-60 tahun 2022, da'ö zi falukha ba jemaat BNKP Kota Gunungsitoli andre. Andrö börö da'ö mangandrö-ngandrö ndra'aga salahimi, ena'ö itolo ami So'aya, irege ba wopersiapkan persidangan andre, lö aila göi ndra'aga, ba tatu lö aila göi ami. Na andrö börö da'ö, mamane wanguma'ö sakali tö khöda talifusöma si no mane ma'öhalöŵö, mi'osa-osara'ö dödömi, ba hadia dania zi lö ikhamö fangera-ngera, ba tatu si mane niŵa'ö Bapa Ketua Umum mege lö göi ma'atalisi wanguma'ö ba wame'e khömi era-era. Na mi'andrö ba tatu wamabe'e gera'era khömi. Andrö börö da'ö, mamane saohagölö khö ndra panitia kesediaan menerima tugas da'a, ba faduhu dödöma wa töi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, tesuno ba tefolakhömi ba wamalua persidangan tahun 2022, sudah pasti bulan Juli 2022. Hulö si mane da'ö nifa'emama, ba ya mutolo ita So'aya ya'ita Yesu Keriso. Ya'ahowu fefu.